Кешене ризык йөрөтә диләр. Күптән түгел безгә Башкортстаныбызның төньяк көнсыгышында яткан Ямле Кыйгы районына барып кайту бәхете насип булды. 2 көн дәвамында Силәве ере менән сиктәш төбәктә Башкортстан мөселманнарының диния назаратына караган мөхтәсибәт эше менән таныштык. 2 ел элек имам мөхтәсиб вазифаһына тәгаенләнгән Илнур хәзрәт иҗади төркемебезне 5 авылга алып барып, урындагы мәхәлләләрдә мотор очрашулар оештырды. Һуңгы елларда авылга кот бәрәкәт өстәп, нурга сырнап ултырган мәсҗидләрдә тормыш янләнде, дип куана яшь мөхтәсиб. Күп мәсҗидләрдән проблемалар барны. Мәсәлән, Иске Мөхәммәд авылында 8 ел буе ер мәсьәләһе ничектер уңа битендә йөрүе авыр булгандыр. Әйтелмәгән шуннан һуң алхамдулилlah, менә рәхмәтлемен район хакимиятенә, башлыгына һәм мондагы эшләгән хезмәткәрләр менән елып без улны хәл иттек һәм ярдәм шулай ул хәл ителде һәм шуннан һуң башка мәсҗидләрнең төрле күп йөрүгә туры килде инде. Кайсы берсенә бик күп елыштар үткәреп, халыктан масашуда үткәреп, кайдалар имам юк, кайдалар имам бар, кешеләр йөрмәй һәм шуларны үзе менән бергә кайсы вакыт менә район хакимияте кешеләрендә, нәйләрендә хезмәткәрдән урынбасарларын алып йөрүгә туры килде. Корылтай монда урындагы нинде рәисен, анда азаларын урындагы авыл советы башлыктарында ялып итеп, бергәләшеп менә шулай китте. Алхамдулилlah. Бар инде эшләр эшләр, әмма күп кенә нигә эшләнде мәсьәләләр буенча. Шуннан һуң теге караным да бит инде яшьтәр йөриләр. Мин үзем укытучы булып эшләгән кеше һәм алар арасында күрәм, үсеп биткән инде минем касандыр укучы булган кешеләр да күреп, теге тыныс калып булманы, алар кайсы исеп йөри, кайсылар ниндидер һәм шуның өчен балаларга, яшьтәргә игътибар зур булыр кирәктер дип, һәм без шулай эшләй башладык. Мөмкинчелек булганда мәктәптәргә киреп, мәсҗидкә сакырып, 20-нән ашу спортчы онда йөргән, намазга баттылар былтыр, инде бигрәктә улар күмәкләп мәсҗидтә мәстекләр булып киттеләр, теге ифтарларга йөренделәр, ихлас булып. Беренче тапкыр ифтарларга 50-60 кеше булып китте инде. Шулай һәм һаман да дәвам итәбез. Менә мәктәп укучылары бар, хәзер намаз укыысы мәскәткә киләләр. Алхамдулилlah. Укытулар бара. Мәчеттә 2 төркем балаларга, кызлар һәм малайларга безнең ниләр бит инде укытучылар сертификат алып кайтты. Өфелә повышение үтеп, Галия мәдрәсәсендә мөгаллимнәр бар. Алхамдулилlah, хәзер уй бар. Балалар түгел, менә 17 яшьтән алып 20 яшьлек нидәрәтикем, шулай уларга тәҗвид дәресләре бирә башларга уйлыйбыз. Менә теләүчеләр бар, чөнки уллар да бар теләүчеләр, уларга ла уйлаштырабыз инде. Һәм бер хәзрәт бар, шулай ук тәҗвидте яхшы бирүче, шуның менән һөйләштек. Иншаллах башларга торабыз. 20-нче елда беренче тапкыр районда балалар өчен урада байрамы үткәрелде. Онан һуң менә Курбан байрамы инде 2 мәчет бергә Маршал хәзрәт менән үзәк мөселманнар диния назараты имам ахунды менән бергәләшеп, һөйләшеп, матур итеп, тагы яхшырак итеп үзәк паркта үткәрдек. Беренче тапкыр үтте районда. Һәм менә быел исә бар инде үткәргә Рамазан тирмәһе дигән Рамазан айында 3 көн, бәлки хәлдән килһә 5 көн шул ифтарлар үткәргә халык йып. Чөнки алхамдулилlah, хәзер районыбызда намазда булмаганнар да ураза тотучылар күбәйде. Уллар арасында ла, уртасы яшьтәр арасында ла, яшьтәр арасында ла һәм улар өчен бер яхшы сара булыр дип уйлыйм. Мөхтәсиб һүзе гарәпсәнән күзәтеп, тикшереп торысы дигән аңлата. Район якала мөхтәсибе үзе карамагында булган мәсҗидләрдә имамдарның динебез шәригате буенча башкарган эшен тикшереп, юнәлеш биреп торысы баш имам булып санала. Яуаплы вазифага уны баш мөфти тәгаенләй. Аллага шөкер, гүзәл республикабызның һәр төбәгендә мөхтәсибәтләр эшләй. Төрле буын вәкилләрен намазга, хак юлга, иманга әйдәй.
Үҙем ҡоролтай ағзаһы булараҡ беҙ мына Иҫке Мөхәммәттә бит инде беренселәрҙән булып беҙҙең Иҫке Мөхәммәт ауылы ҡатнашты һәм тап беренсе йылышты беҙ Мәскәүҙә үткәрҙек. Ҡоролтай рәйесе Рәсүл Фәхретдин улы Казыханов менән ул бит әлхәмдүлилләһ мусулман намаҙ уҡыусы минең мәстемә йөрөгән кеше, шул бергәләп киттек. Бардык һәм беренсе йылыш саҡырҙык, әйҙәгеҙ Аяҡ ауылында ҡатнашығыҙ, халыҡты йыйҙыҡ. Тәүҙә теге һүлпән ҡараған һымаҡ булһа аҙаҡ дәртләнеп киттеләр, шул тиклем матур саралар үткәрелә башланы һәм Рәсүл ҡәрҙәш әйтте инде, мына бит бисмилләһ менән башланған, мәсеттә башланған эш бит, мына бәрәкәте булды, һөҙөмтәһе булды тип, Аллаһтың рәхмәте менән. Һәм икенсе урын алып бит инде 3 миллион аҡса алдылар. Шул аҡсаға ауылға файҙаға тотонолдо. Балалар спорт майҙансығы, шунан һуң Асҡар ағай Кәлимуллиндың пляж волейболы үткәрә торған урында шулай уҡ эштәр эшләнде инде. Бик күп пландар, әммә бөтәһен дә тормошҡа ашырып булмай. Һәм шуларҙан мөһимерәген, бөгөнгө көндә актуаль булғандарын эшләргә тырышабыҙ инде. Сөнки бер яҡтан финанс мәсьәләһе, икенсе яҡтан ваҡыт та, кешеләрҙе йыйыу, кешеләрҙе бит инде йәлеп итеү. Тәүҙә ауырыраҡ ине, бигерәк тә ауыр ине, әммә бына шул Аллаһ Тәғәләнең ярҙамы менән хатта уйламаниядан килеп сыға торғайны, кинәт кенә тотоноп алып китәбеҙ, килеп сығамы, юҡмы уйламайбыҙ, һәм уйлағандан да яҡшыраҡ килеп сыға торғайны саралар. Сәғәт эсендә намаҙ тигән, ул бит бөтөн республика буйлап һуңғы яңыраҡ үткәрҙек, саҡырҙык һәм минең теге өмөт иткәнемсә тап йәштәр килде. Йәштәр, үҫмерҙәр килде, балалар һәм ысынлап та намаҙға баҫып киттеләр. Хатта Ибрай ауылынан инде такси яллап килеп еткән ҡыҙҙар булды. Шул теге һоҡландырыуҙар инде. Һәм улар минең ҡыҙым менән яҡшы танышмаған ҡыҙым әйтә, улар беренсе көндән 5 намаҙ уҡый башлағандар. 5 намаҙ. Шул беҙҙең өсөн бик ҙур ҡыуаныс инде. Шул яңылыҡтар килһә, тағы ла дәртләнерәк эшкә йәбешәһең бит, эшләй башлайһың. Ашаған белмәй, тураған белә. Ҡыйғы диндарҙарының эшләнәһе эштәре, матур ниәттәре ғәйәт күп. Төпһөҙ хазина, хисапһыҙ ниғмәт, ихласлыҡ биргән имандан ғына айырмаһын Раббыбыҙ.